Bez ich wiedzy i bez konsultacji z nimi. Z tymi mieszkańcami nie zostały przeprowadzone jakiekolwiek konsultacje. Jeżeli pan chce być przeciwko tym mieszkańcom, proszę bardzo. Ja jestem za tymi mieszkańcami, dlatego złożyłem taki wniosek. Proszę podać pod głosowanie. Dziękuję. Ja jestem za tym, żebyśmy nie ustawiali przeciwko komukolwiek i komukolwiek. To jest demagogia, to co tam w tej chwili robi. Bo wiem doskonale, kto pierwszy z listy, która jest tutaj i jego rodzina zbierała podpisy, jest to robione tylko i wyłącznie po to, żeby zrobić zamieszanie. Mi pozostało tylko jedną rzecz zrobić. Podać pod głosowanie. Ale i tak nieformalnie nie możemy tego zrobić, bo ta uchwała, to jest sesja nadzwyczajna. Ta uchwała nie weszła w program sesji nadzwyczajnej. Jeżeli Pan ją chce wprowadzić, może Pan to zrobić na najbliższej sesji. Jeżeli Pan chce, to możemy jeszcze kilka osób dopisać. Natomiast powiem Panu, że nie ma znaczenia, czy tam się podpisywał pierwszy Pan Kowalski, czy Pan Nowak. Może do Pana znaczenie to ma. Na mnie ma znaczenie to, że podpisało się na nim 100 kilkunastu mieszkańców naszej miejscowości. A kto się podpisał pierwszy, kto ostatni, dla Pana może znaczenie ma. Dla mnie nie ma żadnego. Ja bardzo dziękuję. Mi pozostało tak, zrobić jedną rzecz, ponieważ jeżeli by to była uchwała, nie na sesji. To jest jedna rzecz istotna. Druga rzecz, jeżeli wnioskodawcą tej sesji nadzwyczajnej jest burmistrz, może, jeżeli jest wniosek radnych o wprowadzenie jakiejkolwiek uchwały, może ją burmistrz poprosić i przyjąć do wdrożenia. Natomiast Państwo będziecie nią głosować. Czy ona, proszę mi wierzyć, prosiłbym, żebyście Państwo oddali głos mecenasowi. Pani mecenas, która sprawdzi to i powie Państwu, jaka jest zasada. Nie musi być 7 podpisów, bo to jest wniosek radny. To nie jest ten, ale proszę o głos Pani mecenas. Dobrze, Panie Burmistrzu, jedno zdanie. Uchwałą z powyższym przechodzimy do sesji. Ale Panie Przewodniczący, jednak chcielibyśmy się odnieść do tego. Panie Burmistrzu. Ale z całym szacunkiem, Panie Przewodniczący, dla Pana jako Przewodniczącego. Jeżeli jest jakaś wątpliwość, po to jest dzisiaj również mecenas, żebyśmy ewentualnie podjęli decyzję, bo pewnie gdybyśmy w ostatniej sesji był Pani mecenas, który miał być, a ze względu na warunki, że nie mógł być, bo miał sprawy sądowe, byliśmy bez mecenasa, zapytaliśmy w drugą stronę. Bardzo przepraszam, Panie Burmistrzu. Pan składał wniosek o sesję nadzwyczajną. Ten wniosek był zrobiony w ten sposób, że były 2 uchwały i 1 prośba. Tą prośbę tak została przyjęta. W związku z powyższym nie ma możliwości, to jest sesja nadzwyczajna. Dziękuję. Przepraszam. Porządek obrad będzie, ja prowadzę do porządku obrad. Wszystko Państwo możecie projekt, znaczy wniosek formalny o rozszerzenie o tą propozycję uchwały. No to tak, tak. No i wszystko. Na sesji, bo w tej chwili jesteśmy na komisji, więc... Bardzo dziękuję.